Gusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ning'o oromokora buna Ning'o oromotindu buna Ning'o oromochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituko akabwate togweketa Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Ah, mboke chise echi saii nenyore bochaberi teiyo nyomba igaa, ekero naigwa chise echi nyikireti agoteba. Ah, riche rire mobesa saa tano bono egento okokora, buna amatuko aya echirika, gese ebesa eria yaaka amasakumbe, gocha biri nkanyora oatigete kong'enta, bono ekora ki naki, nonye nyomba igaa. Bono nigo tomenyete buna egesimba na engoko. Igo bono egesimba ning'o? Egesimba ninche? Ah, bochabe nere egesimba inche nengoko. Nkomokorinde egasi, bono nachire bono buna atebete ochakire ebiasara. Ase naroche momura omwabo namotomerete ebesa ochakire ebiasara. Ochire okore, naro oreti oretire amatoke aa Yatia ebiasara, eh, yaria akoria amatoke ntaraoncha, eh, amatoke agoika nyaoncha ang'e pi egento eke ekemo, abanto isiko mbaria ekegoma, abanto mbaria aria amatoke amabese bamanye manye naki, korwa nyomba naonchire ebinto bire ki, the head of the family. Bono egento ogokora, tiga nesibie isiko tiga nesibie obosio, mbange amatobori mbange amatobori mbange amatobori mbange amatobori, kagocha. Amanye nachakire gokora egasi, tiga nara tiga nesabusie obosie bono. Naende egento kende bono, oko bono narorire ekenyoro kianche gekombera egechinka, nigo ngosoka, ng'endeee ng'ende ase abagaka mante nache abagaka bagonkora gose onyeti omokungu nigo akong'ita, ng'ende bono nchenchi bono nchenche ekebute, ng'ende ekeng'umbu gaaria tambacha. Tambacha mbuya ebikosi nyakuora ande oche abanto bamberere abakora, ekero nachire tambacha iga aria, mbere na abagaka buna ba bonyankoya iga aria, eh, abagaka ba amasikani iga aria babo Kevin Mayaka omwalimu iga aria, erinde ensebe buya, naende bakomanya inche nimbwate ebinto. Bono naki nkobakwania, eh, abanto bono iga tinkoba omwalimu actually, eh. Omanyete nimba community nkosomia abanto naki oboibo okoibwa, igo riria nabere omwalimu, what will do? Kenya esabusia obosio. Soka igaa obosabi na egento ekiya, manche aro ntwatebete na ewiki togoesibia obosio, lakini bono amang'ana ya ebitoti aro bono iga, manya gocha mbange amatobori aa, riria chikura bigwasa ai. mono ase erieta ria Yeso. Yaya ritoke nabwande gose iga, ng'irere abana rende natochie koria. Gwagote gwakogokire? Obosiani bo- nkorata obosiani bobe ase Nyasaye igoro kegima. Alelelelelele! Sabanto bogwancha okuya. Eh? Ah! Gari ase natete kwang'enta nkoria ribocho riria achete akangusia. Abakoyo nachire. Lakini onye nyeng'enta, naki tangeyora chibarigete. Nigo abanto bagocha goteba namarwa ang'ita, abande batebire esumu. Lakini inche nenkoro gose. Onye suppose chinsa echi saa tano iga, ekeberia atararwa atararwa echiro igaa. Eh! Amarwa ane anywete aya, mbwate chiagoba. Nangonyora ritoke ribekire omosori, ribekwe chinyanya iga, korikunia yoyoyoyoyoyo, lakini bono, ekero narabange amatobori are nyomba igaa, erinde bocha baria amanye naki, ninche na omosacha amenyete aa. Monto ataracha. Wewe, tulia! Wewe, wachia maneno! Wewe, nini mokonya goteba bocha baria? Yaa tokomanyete yaa kwacha ogocha gwechenji kwaba esese mogaso omorogi oria toria naye tiga amang'ana aywo ntomanyete tiga bono mbange amatobori aa bochaberi korwa are echiro anyore iga nkorete kera egento. Eh? Ah, ai, ai, ah, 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 bono koboka tata. Ai! Tata gwanturire ekemambia eke, naki gontura bono mambia iga? Mbuya mono sana. Mbuya tore. Karibu gotarera iga abasamba Omonene. Karibu kanarage komorosa. Egerete manye ng'aki ng'aki mogenderete korwa Jumapili. Yaya mbuya tonagogateba. Ring'ana ri'Omonene rinkong'eti, onye nari gokong'eti. Gaki nari eh nonye inche mbibegete buya. Yes. Torochi kwanyara konya gotera. Mbuya mono sana. Omonene nomominye natwanchete. Asante baba, mbuya mono ase Nyasaye. Eh bono. Abarende amang'ana mobwate ase ekanisa namange. Amange, nyigwete mobwate siasa, mobwate Barabi amang'ana barenga, amange. barenga. Bono mpaka ngokumia ng'aki amang'ana ng'ai agochiaruera bono. Yaya kwana ango, kwana ango. Igo nkare gotarera abashirika bane, bande bakare goteba ng'a yaya pastor nomo gagocha origia esadaka, agocha origia Yaya abanto gose bairase. ogokora, Eh. buna ogokora, amang'ana y'abanto gose nonyamanya. Bono rende siasa ere enyinge iga. Bono buna mochache oria, Eh. mochache omanyete na omonto oyo, togesa nomanyete amang'ana aya. Mochache korwa arwa esemina naigwete achiete bono? Ee, nachete esemina. Gakoirana agacha na siasa enyinge. Omanyete nabwate na ebinto bia ekanisa kago kare kagotenga edisco. Ayio nonyamaete? Ayio nonyamaete? Egita keria abwate. Ee, ekio ne disco achiete ime gotenga. Antivirus. Antivirus. Kwakwani bono mambia bono. Ngokwani biaro. Tata kwagosire korwa borere, omanyete kera ase nigo nkorota timbwate endege. Ribarata moino iga aria tari eriao. Korachie komorango aa bono mambia bono. Ribatera aria. Ribarata cha ng'oirete esiro kwane ase amatoke. Togende orengi Na bono iga. ebahati wei naende nanyora abaibi bakoiba iga aria, nkabaminyokia bobe sana. Abaibi bosae. Bono mambia bono nogocha bwane naki, ninche ne okay, nkai ere. Togende torengie okogoro okwo Aye tiga amang'ana ayio aye. Togende naye torengie Iga mbwane nde tiga gontaka tiga gontokonyera iga aye tata, kei ndugu Naye yangu. bweka, okogoro koria nokwao oko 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 oko. Togende torengie bono iga. Sasa tiga ntegerere tata ebinto biane. Ombia togende egari yo topime okogoro gose Mochache bono obase obase gotoba ngo bono. Nkoira nko- nkoira ribaratacho riri Kongo bono iga. Kongo? Yes, nkoira ororo. Nkoira ororo Kongo? obutie are okogoro bobe pi. Kongo ore serious? Obete aye okong'ainereria teyanke oreire omonto Kongo bono iga? Nomobimbia okogoro? Ngokobimbia okogoro okobutia ara kobe kong'ana iga. Bono obimbie abana bamino baria batete gwekonya ekenyoro barusirie ritoke iga aria, barusirie barusirie esiro. Mbare gonsaba nkobarina nare. Toraga abanto, okonyora ore kwarogire omonto kwarogire ekaseni yao. Amatuko aya naende esabari make igo naro mokong'ura embu. Koroga onyore kwarogire ango yao. Tintageti komanya lakini inche nkoreta pastor abeke amasabo iga aria orore omonto buna atabe nonya na ebarimo. Aya antivirus, antivirus, gose ngwacha iga aria ogasaba omong'ina amagasi riria nachiete riria nkogenda esabari okong'akera okwaeri paara iga aria okamanya komotebia ng'a ng'a amagasi mochache antome. Mochache korango iga, Atakanchi gokorera korango iga, emeremo, korango iga. inche timbwati bobe naye inche amagasi ng'a nchi gokorera emeremo. Omanyete bebe, omochache nabo ore omosani one pi, amagasi aro nare nyomba iga, lakini ebinto ebi onye goteba ati ngo- ngo- ngobimbera abanto amagoro omanyete bikokecha sana. Omanyete na eh, o- ne- ne nagechigwa omanyete. Ekanya esaa tiga amaiga na amachiesa aya, ekanya esaa tiga. Tore ekanya orantebie konya ng'ai ore. Ribaga okorusia Naende abanto chisiro abanto chiane. mbatebe kokwabora obwebisia enyomba. Koranyomba, ekanya! Omanyete? Koratiga. Omanyete? Kioro ogotebia. Aye tikware kwarori nonya na emekabiri eria yane tata chinkoire Turia, ribaga kware turia aye, turia nkobange. Chisiro chiamatoke. Turia, omanyete? Eh. Gese namatobori ngo nkoagache enyomba. Amatabori tata enyomba eye y'amaote. Turia aye! Bono naboka nabanto bachire kira bamochaberi. Turia aye! Turia! Omokungu otagete amworokie lesson yaye. Eh? Yaya tiga obwane kwakorwa. Ah, turia aye, turia, turia. Ndatore kumuna ebinto bigwasa, turia aye. Bono Lakini nere nimosabere ase engencho inche nomosomba bw'Omonene, Lakini bono inche nimosabere Eh. ayio onsi aere. Mbuya mono. Lakini mama safi, Eh, baba antivirus, eh, baba omong'ina o antivirus, eh. bono batebi bache ase ekanisa batige siasa enyinge. Genda bongo batebie. Aba inche, Eh. nonya Nineva, Akare omosomba bw'Omonene tatometwe, nabo achiete ase achiete. Musa omonyene akare abana ba Israeli, akabaira ase bagwenerete koba. Oyonde akaanga koigwera Omonene, erieta rigachenchigwa. Bono igo ng'a naye ninche ningende ande onsi, nabo ngorande ring'ana ri'Omonene, Nabo iga gocha naende ndirange. gotenena ase Nyasae bokong'u, togokora ki? To- Tokorwa ororo. Tingotengechigwa. Eh, togotengechigwa. Inki baba mbuya mono, Eh, mbuya ase mono. eng'encho narore ng'a mbuya Lakini ore. ase eng'encho y'obogenki amang'ana amange amange amange, inche gaki egento kere kingote ntaete, Eh. kobera ororo ekanisa buna ore ororo naende Yes. buna ore ororo, Yeah. amang'ana nakorete ki mbuya tore mbuya Ndoche ng'a togenderere. riire riasarekire, Eh. tiga ndatira gochia iga iga, Eh. ndore na abande, Eh. aye nakoganeria amaya, Eh, tororane mbuya mono, Jumapili. mbuya mono, tonya kororana. Mbuya mono sana. Eh, Nyasaye oyio. Mbuya mono sana. Eh, bono. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints nochire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip. boards, ebinto ao ao bi'ogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chionsi nochire. Boigo nabwo okogora chi curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti 52 eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Akambucha bigiochicha. Nabuka amatoke aya aye neye ebiasara. Katorari makoma Ah, turia kora tigaye. Konye ngayuri. Tata ng'ese rinchiete crusade tochiete New Life Congo. Tokagenda Zambia, tokagenda Namibia. Omaete? Eh, buchaburia kangine kanisa rimo iga. Tata mupastor gosabera gochisa, yani nduga nomokora, amaso kakang'ita. Egoti. Amupastor, tiga tiga ritoke nding'enta. Tiga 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 eh. Nare hii biashara kwate tulia. Mupastor gocheki. Nimepaka upako wa Bwana. Oh santro baba baba agosuko jise. Niso kali kongita pasa ngaki nguru jiraje. Ikabidi bono ndurungane pido kuomorogi. Eyu kanisa ki eyu? Tago tiga tata. Neria mabati agachire matari etiri ne chiguni. Bono lakini athene kim. Ng'ari neri motata gaki ng'eri mo. Umetoro muzani ono kwa BF kwa chiro muchiwa manyene tigana amu manyene urabaka matoko no kata. Kera majiri ko kutumanya ko gotene kina keria rimo. Bono nke ko bwati. Ekene gita. Rusi ange giteke. Eke tata gaki. Tokore bwango bwango muchaberire tiango merega. Ekene gita tata nae. Iye kanisa ekenyise nae tu tata buna esawadi. Tata twatera Congo igo tata togatera mpaka nonya emioyo nenkare. Naki igwete gekogobia? Mucha inje inje kuiga bone gita bono. Eh! Oyo na antivirus. Nakulatia lingala. Sambe mayo. Sambe mayo. Ojaberi akenyeng'ente inche. Okanusia ngoriba akenyeng'ente. Aye! Gekunire nyarabu, gekunire ngo nyarabu. Korang'e ritoke rimo tata nari etune egocha tata. Kurabikaga tagotantani. Ah, kono kora gogotantani nari orabugie gento buya. Bugie gento buya ngegotantani. Setani omokorobi. Ng'ekwere ndaye. Neto ng'enki? Sakuluku sama na pusuluku papulupa. Aye mama, omong'ina oria, tokorora abana bao? Inde omogima pi, nango buna ki? Lakini gaki mama nairanire. Mbuya mono. Eh! Niko studio sasa. Bushe bushe. Ah, tata torabu egita. Egita ekero twagachire ome omanyete egento inche kiagerete ngase gwe ekanisa ime. Obokima. Obokima pastor tachete ye nabeka kabere gatato gatarabeka ngase gwe ekanisa ime. Naende buna onywete riria ebiasi biaitete pastor riria. Ekiabete ati, abanto bakang'aina inche nabekere pastor ebiasi. Kumbe pastor nere konyora tariete gento botuko obwo. Ebiasi bikamacha komong'enta ngaseri koborandia. So egento eng'encho ere twagakwa ki? Ng'akera nkoyo. Ira aye. Aka aye okirikiri. Haleluya! Naki mogendererete? Mbuya tore, Aye. gaki neri nyigwete ng'a nore, tari okwanye gocha, gwasireire nyanchu gaki. Bono gaki omwana bono- one gaki naki bono okoba iga. Goika natara. Oratara rinde korwa kwagachete nkwa nkware gocha Ah, ah, iga. namete at long last ngoirana ande nka. Eh. Torochi bono naki nachire iga. Mbuya mono omwana one karibu sana. Naki mogendererete? Mbuya tore, Mm. noo tore bono nonye enyomba oroche buna yabeire, yachakire kogwa, abanto noroche buna bachete bakarusia ebinto bakaira, nkaigwa ng'a gwachete tata omwana one ogatora nywanchwa Ah, Nyanchwa nachete nkabera, ekiagera aye mama omonyene no understand amang'ana are nkaga. Eh, nimanyete aro bono gaki tata omwana one ekero gwatora nyanchwa, okabekera Bono mama ebinto gwataka gose ng'iche iga iga naende nase gose ntogu naki. buna ng'igwete abang'ina bare rogoro aba gakare aborogi sure mama. Otagwanchanire noreta abanto gaki omwana one. Ah, Reta ekio abanto ntonye gaki. ntorigererie eng'ana eye Yaye, mama, inche bono ntori inche kwagana no, bagoteba take your time. Ire chingaki chiao. Oo, ire ng'ire chi oire chingaki. Ee, bono mama tinkwagana koreta onde bwensi iga, maybe ache gogotwanga, gose ache gokora amang'ana ataiyo ebinyoro buna ng'igwete around rumors na abasacha ngotandikwa bagakare, nabo ng'igwete ekenyoro ma. Lakini rende tata omwana one tori gosirera amari. Yaya mama gosira Bono inche nkoiyo oroche bono. na omonto bwa ekanisa, abanto bande, kwanza narigia gotiga ekanisa, eke bono nki kero ki obegete omwana one gaki. Mama omanyete bono togoadapt yaani tokoenda ne chinse chiria buna to Yaya buna eki iga kero ki- menya Choro choro tokomenya buna omong'ina bwa bare. ekanisa ning'eire egasi ya ekanisa tata Eh. Otwa otagwancha iga gaki orete abanto onye gwasire koreta togonta inche nabo nkora mosike onde okare iga are muya iga inche namberisia abwo Lakini namotagete mama nere. eyio yaba bwango mono. Aye, Egite eke tiagokwachire ah no no ah tiagokwachire egite eke totoma Ratiga aye eke ne ekanisa aye tiagokwachire egita aye tiabono ngotebi Gese namanyire kobugia egita. Ah, tiangotebia aye. Ah, ah, koraturia, tuturia aye. Tiagosoa koratiga aye. Ariteria amagasi aria ane. Ah, amagasi. Ariteria amagasi aria ane. Amagasi reki koratiga rende turia ngotebi. Gese turia ngobange. Gese turia ngobange. Virus ngona gotiga obokora. Tiatogure crusade naye. Tiangache tiangache gita. Geri. Chianga chi'egeita igaa, abanto bamanye naki, nonya ekero omonto atete gocha gontambera ati nebire nebire ebito, bamanye inche tati neburetwe ekanisa ime. Aye turia, turia, turia nkoretere amagasi. Ntagete kogachigwa aye. Ng'aini aa kwaba omong'aini naye. Bono aye, genda koikera are. Genda Goika goikera. tochi konywera echang'a egito. Ah, ah, tikunywa echang'a aye. Aye, genda aye, genda aye. Omanyete- Omanyete eke pastor akobekera okoboko iga, okoba ebarimo. Ase kogenda na kero. Mopastor oria otokonyerete inse ti Omopastor amasakanga iga agite are crusade ime. powerful. Omopastor iga Sotoro abwate baba- chinguru. Ge- Agokora iga okoboko ge- manya genda. ekanisa abanto barara anse bonsi pi. Genda bono ngomera toroba. Tori koranga obaye orante. Ha, koragenda aye. Edini nero mbimete aye. Koragenda tomochache, tumia obongo. Obongo gaikoire. Teri bobe, teri bobe ngogotebia. Ntokane nongitere iga aria ase omonto atang'urete akaira amatoke ane. Sawa. Ngwakane, Ngocha. toende nkoroki, toende aye nkoroki aye. Egento kero nenywere nyomba igaa, aye nkogobwatia in a few minutes. I'm Siekare coming. bwango bochabe tagoikera aya naende Oyo arese nkomoaka chimbata na na gose andore nonde nyomba iga gotari gocha. Aye genda aye tokwane chisa. Omonto otari tari ri riochi bori, nindi ure egita eh! Bono egita eke nkai ngokeira, nkogekeira ekanisa, batebire nduru na esataka. Inche nabokia amatoke aria agochaberia, oyo konyora onsaririe endiria. Yaani ase ogokura amatoke ane igaa, gochaberia omanyete nache gekoba inche naria amatoke, so tiga bange bange amatoke aya amatobori aya, ginkogenda nomana akomana ekeene. Yaba bwango mono tingoraa naende naki ng'aki ching'enyi obegete ng'aki Yaya korosa roseria iga, inche nkore ekwe ntoroche abanto buna baibe ebinto korwa igoro iga abwo rende naye noroche. Nabang'ibera bono namang'ana ense ng'ai torache tokore, lakini bono mama rende nkwagosa iga iga, Inki nagosa? iga nkwabwenerete kobeka ang'enyi gaki, Nki nki tokoria gose omwana one? gose espace eye nanyetigete iga iga bosa iga, igaa materials ngocha chire chikapros chibeku igaa, ngocha kobekera ekwerende igaa. Kai gwatiga egari bono? Egari niyabwate emechando anyetiga town. Mechando ki nari tata omwana one gaki. Mama amang'ana are town namange. Ee, tokoirana ka rende, onye egari yasimire tokoirana ka. Aa lakini bono omaete inka nagochia town kobua nka iga. Nabo ngwete ebisango amogendete gokarwa iga. Lakini Inka. bono naye gwakorire kwaiyekeirwe, nigwete amaru na okonywa na omenyete ime, gaki tori gokubusa iga gaki omwana Aya mama. ogokunta ararore egesaku gaki omwana one. Aa ama amang'ana ya amaru, atari tanga kenyoro tanga kenyoro. Aya namarwa akorokwa Kebs. Yaya, Kebs Eh? ninki namanya? Kebs yaani amarwa are standard, tanga buna aya iga ya amaiga banya gosaria abanto, agosaria abanto. Yaya, amaru namaru tata omwana one. Otagwancha rende gaki, toirane bono, otogende ekanisa otige amang'ana ya amarwa aro pi gaki omwana one. Mama ekanisa rende nigo chikinde ng'umbu. Ngochia ore ekanisa, igo na abanto boka otarareta. Abanto inche nkoretera aye Riri pi- eh. tokoreta buna bono iga nimbarora ntarakwa, kwamanyire Lakini bono eki. mama nobwate abamura bande Yaya ba inche naye narorire iga. Eh? Bono baria bande noroche ase bakare, aye bono buna bono kwagachete naye gwatorire iga, Mama tomaeti o- gose Nyasae ogokuna, o- gwacha, o- kogwacha rende gaki otakoigwa obo obokong'u nkonya korera gaki. Lakini Lakini mama tete ntokobegete buya, abanto otarara nkoro nchara, gaki. otarara Inche nchara. titaeti kende kiino ekero ki tata omwana one. Bono egento togokora, togende gaki ninde akoroseria kende naye orakore ki? Oraki gaki omwana Sawa, one oiranire sawa, gaki sawa. konyora ochire. Onye Mbuya mono. ng'o aku- akwereire iga aria saa chiito. Yaya nki ngokwera mama. Lakini rende iga iga rora naki mogocha gokora ching'ina echi chirwe ekiagera very soon materials nkoreta ande iga abwo. Nabo chigokora ki? Nabo chikorwa ororo. Oo. Aye bono bokong'u mboria ki? Gento kiga, gento kiga ase buna ritoke. Yaani ya kwanza Ai! Ah! Ai! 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 Ai, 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 ai. Ai, nkikia nachukulia amatoke aya, nkikia nachukulia amatoke 79. Ai! Ara arang'ente bono. Ai! Eri ngokoreri, chinguru chiokoributora ndiyo. Bono iga namanya kiguru abaibi ngoito ngoitubera richara, ngoitubera richara bobe. Bono egento ogokora, ei ei ei. Nabarire buna omonto obwate kwashiango. Bono, ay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 a, inche nagachieria rimo gochia nyomba, erinde gochaberi kagocha tamanya inki ingokeresa gosiaria amatoke aya. Bono naya. Bono nakorire egasi. Otakomanya gose nari matoke aya. Bono aa nkomera na omonwa, nsoe nyomba ndiragise, ndaratumoka akege ndaoyora, manya bono bono ninkore amatuko atato nabo okonyora ninyigotete, eh, Bochaberi namorokirie egasi buna omosacha bwa ekenyoro aa, baas. Ning'o ore omokora buna Antivirus, Papa Antivirus. Ning'o ore omotindu buna Antivirus, Papa Antivirus. Ning'o ore omochancha buna Antivirus, Papa Antivirus.